Bawipa nih caan sung kan hrawmh caam bik ah min thangṭhat in um ko seh. Kei zong nan sinah kaa tel khawh ve caah kaa lawm tuk. Kum khat ah caan sunglawi nan ngeihmi kha nan ka hrawmh ve caah khan nan cung zongah kaa lawm tuk ti kha chim ka duh. Tuchun ah chim ka duhmi cu kan nunnak keneh ti hi chim ka duh e. Vawlei ah hin minung billion pariat kan um i kan sining aa dang cio. Mi tampi cu vawlei mit ah an rum, an ṭhawng, cun hlawhtlinnak tampi an hmu, an fim, an thiam, zohchun awk tlak tiah mi zong nih hin hngarmi an um. Cu lio ah mah pawcawm fang tein ahohmanh zong nih hngalh ve lomi zing chun zan warehouse ah lungrethei ngai in rian a ṭuanmi kan um ve. Cu lio caan ah minung tampi cu ihkhun cungah ka thi lai maw ka nung lai maw tiah lungrethei in sizung cungah ummi zong kan um ve i a dam kho ti hnga lo dingmi zawtnak nih a tlunh i lungrethei tein kei hi nun man ngei lomi ka si tiah nifatin te nun hmangmi zong um si ve. Cu lawng si lo, cu nakin a zual deuhmi minung tampi cu vawleicung i palhnak an tuah ruangah thonginn ah thih hngak in thih hlan lo thonginn chungah a ṭhu dingmi zeitik i dah ka thih te lai tiah chuah ṭhannak ding kong zong kha ruat ṭhan kho ti loin thonginn ah caan a hmangmi zong an um ve. Cu lakah kannih Laimi hna cu atu lio hoi hna cu kan Lai miphun in kan chim a si si ahcun ral tangah kan thi lai maw kan nung lai dah kan miphun hi kan luat lai maw sal dah kan tan lan lai tiah minung tampi nih nunnak pek in hmailei kong ah zei ruahchan awk taktak kha fiangfai tein hngal loin a kal cuahmahmi miphun kan si. Nanmah zong hi cu chungah cun thil pakhat khat ah khan aa tel vemi nan si i kan dihlak te hi dirhmun dang cio he nunnak a ngei cuahmahmi kan si. Fiang komi cu Baibal nih a kan cawnpiakmi cu minung hi zeitin a thih ah dah a lianhngan bik ti tu kha a si. Vawlei ah hin kan sining aa dang ko nain kan thih tikah hin zei bantuk tuanbia dah ṭial in kan thih timi hi biapi bik a si ko ti hi Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. E Mirang nih cun chief end an ti i a ropui bikmi thihnak, a sunglawi bikmi, a lianngan bikmi nun a donghnak. Phundang kan chim si ahcun vawlei ah hin a liannganmi tuanbia zeidah kan ṭial tak ti tu kha zei bantuk dirhmun kan dir zongah a biapimi cu a si. Cu chief end nih a va sawh duhmi cu zei ruangah dah vawlei ah hin kei hi ka um ve? Ziah dam lo tein hin kei hi hawi bantuk in damnak zong ka neih ṭung lo. Ihkhun cungah hin zei ruangah dah ka um ve? Zei ruangah dah hawi ka tluh lo? Hawi an hlawhtlin tlung ziah kannih chung i kan hlawhtlin lo ti i sining i tah kha si loin zei ruangah dah Bawipa nih hi dirhmun hi a ka ser ve ti hngalh khawh kha biapi taktak mi si. Kan nunnak kong hi zeidah si set? Mirum pa nunnak kong khi zeidah si? Homeless pa nunnak kong khi zeidah si? Midam pa paṭhawng pa nunnak kong khi a sullam zeidah si i kei ka nunnak ve zong hi zeidah si ti khi a chimtu biahalnak a si. Pathian nih an serchan taktak hi zeidah a si? I hal u selaw phunphun kan chim khawh cio ko lai nain khi kanmah nih a si rua tiah kan ruahmi khi si loin Bawipa nih a kan ser lio a kan tinhpiakmi nunchan maru taktak khi hi zawn ah hin a chim duhmi khi a si. Chikkhat kan lung a hung chuak i kan i lunghmuihmi thil sawhsawh khi si lo khin nunnak sullam taktak nunchan taktak kan nunnak dihlak nih a fuh cuahmahmi sullam hi zeidah a si ti hei fian khi lungfiang bu tein va thih khi nun man ngeih tiah kan timi cu a si. Sau lai caah kan caan fawi caah khan bullet point bantuk in van chim ning law Bawipa nih a kan ser tikah hin kan sin i a duh bikmi cu keimah hi ka ṭih hna seh law ka nawlbia hi zul hna seh ti si. Phungchimtu 12 13 kan rel tikah zeidah minung serchan kong a chim i Nannih serchan nan sinak cu Pathian cu ṭih law a nawlbia kha zul hna ti hi a si ko ee. Minung hi cunglei ka van chimmi dirhmun mirum na si zongah mifim na si zongah PhD panga ngeimi na si zongah ar inn pahra ngeimi na si zongah hawi tluk loin dam lo bantukin na um zongah. Hawi bantukin na dam lo i Sizung chung in um zongah, ihkhun cung na ih peng zongah, na nunnak ca Bawipa nih a duhmi cu mi bantuk kha va si si loin na sining tein Bawipa a ṭih i a nawl ngaimi siter kha an duhmi na si u le nau hna. Mi bantuk si i zuam ding si loin serhnawhchan kan sinak Bawipa ṭih le amah nawl ngaih nun ngaihtu kha u le nau hna kan nunchan a si ko. Pathian nih ka sinin a duh tukmi pakhatnak amah dawt le amah hngalh kha a si. Hosea 6:6 ah kan hmuhmi cu ka duh bikmi cu fek tein nan ka dawt i hi pei a si cu. Nan raithawinak hi si ṭung lo, ka mi nih nan ka hngalh hi pei a si cu. Lai miphun kan sinin Bawipa nih a duh bikmi cu thil dang thil dang a um lo i amah kan dawt i amah kan hngalh peng hi Bawipa nih kan miphun sinin a duhmi a si. Zeicaah Pathian nih a kan ser hrimhrim ah khan Korin kuat khat dal 1 caang 9 ah a fapa Jesuh Khrih kan Bawipa he hawikomhnak ngeih awkah a kan kotu Pathian cu zumh awk tlak a si ti. Hi cathiang nih a langhtermi cu kannih zumtu hna cu misang na si zongah, milianngan na si zongah, thonginn chungin a um zongah, sizung chungin a um zongah Jesuh Khrih he hawikomhnak ngeih ding kha Bawipa nih a kan tinhpiakmi si. Khrih he ṭhen loin Khrih he zungzal in vawlei ah nun hmanṭi ding kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Pathian hngalhnak tawh cu zeidah si kan ti si ahcun amah Pathian zulh si u nau hna. Na nunnak ah hin Pathian na zulh ahcun Pathian na hngalh lai i vawlei na zulh ahcun Pathian na thlau lai. Pathian zulh hi Pathian hngalhnak a si. Amos 3:7 te hna kan rel tikah kan hmuhmi cu Pathian hi amah a zultu hna sinah khan bia a chim tawn i vawlei mi kan ca a duhmi zong hi amah a zultu hna profet hna hmangin khan a chim tawn ti kha fiang tein kan hngalh. Cucaah cun u le nau hna, zei bantuk dirhmun na ngeih zongah ka bia ka nolh lai, midang he tahchun loin Bawipa hnu na zul maw ti tu kha nangmah le nangmah biahalnak i tuah ko. Bawipa hnu na zul maw? Bawipa na ṭih in a nawl na ngai maw? Bawipa he khua nan sa ṭi maw? Khrih he khua kan sa ṭi maw? Ti kha u le nau hna, kan nuncan zeizan a si lai kan hngalh lomi ah hin kan ca a biapi bikmi biahalnak a si. Zeitindah Pathian hi kan hngalh khawh? Pathian hi hrinṭhannak in kan hngalh khawh i a bia relnak in kan hngalh khawh i amah Pathian he caan hmanṭinak in hin Pathian hi kan hngalh khawh tawn i zumhnak ah a ṭhawngmi hna hawikom i ngaihnak in hin Pathian lei ah hin unau hna kan ṭhang tawn. Caan tampi ahcun thawngṭha hi kan ngai peng nain kan piangthar lo. Bible hi kan rel peng nain a chung muru taktak ah pil kan huam lo. Caan tampi ahcun Khrihfa kan ti nain thlacam ah hin dantatmi kan lo i thlacam hna hi a kan thawt lo. Kan hawikom hna zong hi zumtu ṭha hna i komh ding hi kan duh lo hi kanmah lohtlaunak ah lam a kan hruai dingmi minung hna he tu hin u le nau hna kan i kom deuh tawn. Cucaah cun Bawipa hngalhnak lam a simi hrinṭhannak le Bawipa hngalhnak lam a simi a biatak chungah pil le Bawipa hngalhnak lam a simi amah he caan lak i thlacam nun le Bawipa hngalhnak lam a simi a mithiang hna he i hawikomh nun hi u le nau hna vawlei ah hin kan i thim ding a si ko ti zong kha nolh ṭhan ka duh. Pahnihnak ah Bawipa nih minung kan nunnak ah duh bikmi cu amah dawt kha si ko. Nawl biangan a kan cahmi cu Bawipa Pathian cun thinlung dihlak, na ruahnak dihlak, na nunnak dihlak in na dawt lai i na innpa kha nangmah dawt dawt bantuk na dawt hna lai i cucu nawlbia vialte an i funnak nawlbia ngan bik a si ko ee. Bawipa kan daw maw? Lai miphun hi zei tuanbia dah vawlei ah hin kan ṭial tak lai? Bawipa kan daw maw? Pathian dawt cu i thimmi bak si. Automatic in kakue si chunh bantukin Pathian dawtnak hi pum chungah rawn khawh a si lo. Nangmah na nunnak in khua na ruat na ruat i Pathian dawtnak na theih i a lianhngannak na theih i amah lo na si khawh lo kha na hngalh i amah nih aan ser kha na hngalh i vawlei cungah nunnak caan zong Bawipa nih aan pek kha na hngalh i na thih te lai ni zong a theitu amah a si i zungzal na nunnak kong tiang zongah ṭuanvo latu amah a si kha na hngalh tikah aw hi Bawipa hi thim ve ko ning ti kha naa thim khawhmi thil khi a si. Deuteronomy chungah kan hmuhmi cu nan hmai ah hin thihnak le chiatserhnak a um, nunnak le chiatserhnak a um, nunnak tu hi i thim ko u law. U le nau hna, pumpak nun ah siseh, chungkhar nun ah siseh, miphun nun ah siseh, kan hmai ah hin zungzal nunnak Pathian le thihnak a um ko. Pathian dawt i thim kha Bible nih a kan duhmi a si. A ruang cu Pa Pathian hi nahchuah a hmangmi Pathian a si. Exodus 34:14 nannih nih Pathian dang zeihmanh nan bia hna lai lo. Zeicahtiah Bawipa cu ka min ah nahchuak ka si ti kha Pathian ka si i Pathian nahchuak ka si. Pathian a nahchuakmi hi a mawh lo. A ruang cu lei le van zeizong vialte hi amah nih a sermi a si. Kanmah zong hi amah nih a kan ser, amah caah a kan ser i sualnak in zungzal hell mei tla ding hmanh kha a fapa na tlanh ṭhanmi minung hna nih a ral a simi Satan pa kha tlaihchan in kan nun lengmangmi cu zeitindah nahchuak lo in a um lai u le nau hna. Nahchuak Pathian a si hi a kan dawt caah a si. Siangpahrang cauk pahnih 17:33 ah Bawipa cu an ṭih ko sihmanhsehlaw an chuahpi hna an chuahpi hna nak miphun hna nih an tuah ning khan an pathian hna rian kha an ṭuan fawn. Judah miphun hna kha saltannak Bawipa na chuahpi hna i kamhmi ram an phak tikah an kaan cun Bawipa cu an ṭih ko nain zum lotu hna bantukin khan an nung ṭhiamṭhiam. Ati. Bawipa nih a lawmh lomi nunzia si kha ka. Bawipa cu an ṭih sihmanhsehlaw Pathian dang rian an ṭuan. Kan miphun nunnak zongah kan innchungkhar nunnak zongah kan pumpak nun zongah Bawipa hi ka lawng in ṭih si loin kan miphun tuanbia nih a ṭih ding hi a biapi tuk u le nau hna. Sau lai lan ding law Bawipa nih a kan ser chan ah hin sunparnak pek ding hi a si. Isaiah 43 ah ka sunparnak petu dingah ka ser hna tiah fiang tein a kan chimh. Pathian hi sunparnak pek awk tlak taktakmi Pathian zong a si fawn. Biathlam 4:11 ah hmuh awk aa tlakmi nangmah cu sunparnak le upatnak le lianhngannak hmuh awk aa tlakmi na si. Zeicahtiah zeizong vialte kha nangmah nih na ser hna i nangmah duhnak bangin annih cu ser an si i nunnak an nei. Lei le van zeizong vialte hi Bawipa nih amah duh ning in a ser i amah lianngan sunparnak ca a ser. Cucaah cun Pathian hi sunparnak le lianhngannak le upatnak pek awk aa tlak taktakmi amah lawnglawng a si u le nau hna. Zeitindah sunparnak kan pek lai? Jesuh Khrih nih theitlai tampi, thlarau theitlai tampi nan tlai tikah khin pei Pa Pathian nih a ka zultu taktak nan si i Pa Pathian nih sunparnak a co cu ti. Thlarau theitlai si dah si? Nai cawnpiaknak zongah ka chim. Hell ram mi a tla hnga dingmi thlarau tampi kha chanchuahnak rian ṭuan i Khrih ka hram ah hon phakpi i hell ah tla hnga dingmi vialte hna Satan cu bawi a si tiah nifatin te nunnak a hmangmi hna kha Khrih cu bawi a si tiah an ti khawhnak hnga ding ca i thawngṭha in chanchuahnak rian ṭuan i Khrih innchungkhar khar ah hon phakpi si u le nau hna. Thlarau tlau tampi kan chanhchuahnak nih hin Bawipa sunparnak a pek. Jesuh a lamhtakmi a ka neh zoh u silaw Pathian nih biapi a chiahmi lawng kha Jesuh Khrih cu biapi a chiah. Vawlei kong kha a ruat lo hrimhrim. Hi vawlei ka rat hi keimah duhmi paoh tuah i keimah sunparnak caah cawlcangh ding ah a si lo i hi vawlei ah hin rat i hell a tla hnga dingmi vialte kham ding ah Bawipa nih a ka thlah ti kha Jesuh Khrih cu a fiang tuk i a nunnak kum 30 le kum thum chungah hin sui ngun chawva zong a kawl lo i Bawipa nih a fialmi rian chung te khan aa sehchih a nun dongh tiang tein kha sunparnak rian kha a ṭuan i a tuanbia nih hin Pathian sunparnak Jesuh ka nih ah hin Jesuh nih a lamhtakmi a ka nih hi kan zoh tikah Pathian sunparnak ca lawnglawng ah si ti ha fiang tein kan hmuh khawh. Vawlei tahnak mit in zoh u law Jesuh hi zeihmanh lo te a si. Sianginn zong a kai lo. Bank card zong a ngei lo. Motorka zong a nei lo. Riahnak hmun hmanh u le nau hna a nei lo. A rum lo hrimhrim Jesuh Khrih hi. Johan 2:8 ah cenghngia nih kuan nei vate cu bu an nei sihmanhsehlaw mi fapa cu riahnak hmun hmanh a ngei lo. Nan nih kan nih kan rum tuk le nau hna. Kan rum tuk. Jesuh nih cun rumnak tuanbia chia ta lo. Rumnak tuanbia chia ta lo. Vawlei lianhngannak tuanbia chia ta lo. Vawlei min ṭhatnak tuanbia a chia ta lo le nau hna. Riahnak hmun hmanh a nei lo i angki hmanh hi Bible siang kan kainak ahcun zun khat lawng ngeih dawh a si. Kei hawi hna hi nizan zong ah ka chim cu. Kan nu nih hin pastor cu a ka ṭamh ve angki zun tam tuk a ka cawk piak i voikhat cu ka rel i zun 60 hrawng si. Mah caah cun angki kaa thlen lo pa a ka sik i phung ka chimnak paoh angki ngei rua lo tiah ka ruat thlau kan nu nih tampi ka cawk piak ve ko kaa hruk lo bia si tiah ka silh nalh ṭheo. Angki tam tuk kan ngei. Jesuh hi sut zong ngei lo ko le nau hna. Ka dan ṭha ṭha zong aa danh lo. Ni thawng zong aa chin bal lo. Galilee thetse rawn ah khin kaw thawng ṭha ca a nunnak vialte hman dih ko cu. Jesuh Khrih nih vawlei a nun lio ah hin ka umnak ding hmun hi khoika dah a si ti a fiang tuk. Voikhat cu a nu le pa he Jerusalem an kal. An kir lei a kir ti lo. Biakinn ah a rak tang ta. A nu le pa zong an daithlang ve US ah si hna sehlaw CPS nih an tlaih hna hnga. An fan philh an thei lo. An khuan phak hnu an chungkhar pawl sin kawl an hmu ti lo. An hmuh hnawh lo hnu lawng ah Jerusalem an kir ṭhan. An va kir ṭhan tikah Khrih cu biakinn chung a rak um ko. A nu le pa nih cun an zai hnawh. Ziah ka hin na rak um an ti. Ziah na kan zulh lo. Jesuh nih zeiti? Ka, ka pa inn ah kum ding si nan hngal lo maw? Laimi nih kan umnak dingmi hmun hi zei hmun hmanh si lo Pathian inn lawnglawng si u le nau hna. Pathian inn lawnglawng si. Pathian chung lawnglawng hi kan umnak dingmi hmun a si. Kan fiang maw? Kan fiang maw? Jesuh Khrih cu hawikom he vahnak zong kha biapi a chia lem lo. A pa inn a um ding ka si ti kha fiang te aa hngalh i ka pa inn chungah ka um ah hin pei sunparnak kongkau hi ka cawng kho lai i thahhnawh chan ka sinak hi ka fiang lai i cuticun hmual ngei tein vawlei ah hin sunparnak rian hi ka lim lai hi ti hi Jesuh Khrih nih cun a fiang tuk. Thil dang he a cawh sual lo hrimhrim. Thil dang he a cawh sual lo hrimhrim. Cu lawng si lo, Jesuh cu Pathian nawl a ngai bak. Zeicahtiah vancung i ka rong ṭum cu keimah duhnak ah duhnak tuah awkah khan si loin a ka thlahtu duhnak tuah awkah khan a si deuh. A ka thlahtu nih tuah seh ti a ka duhmi cu hihi a si. A ka pekmi vialte kha pakhat hmanh tlau loin ni hmanung bik ni ah nunnak in nunnak i an dihlak in thawhter dih kha a si. Jesuh Khrih nih vawlei a rat tik a fian tukmi cu keimah duhnak tuah dingah vawlei a ser ka si lo i a ka sertu pa a ka thlahtu pa pa Pathian duhnak tuah dingah pei ka rat cu a fiang. Ka ruah tawnmi cu sermi minung hna minung cu chia ko sih Lai miphun hna nih hin mah duhmi paoh tuah dingah sermi miphun si loin pa duhnak tuah dingah sermi miphun kan si hi hoi fiang usulaw zeitluk in dah vawlei ah hin Bawipa he sunpar hnga te ka ruat tawn u le nau hna. Kannih hi mah duhmi tuah dingah Bawipa nih vawlei na kan ser lo. A sunparnak langhter ding tu ah amah duhnak tuah ding tu ah a kan sermi kan si. Jesuh Khrih cu pennak caah hin a nunnak a hman bak. In zoh u law Pathian sinak kha ngaih zungzal mi a si ko nain hramhram in Pathian tluk si awk kha cuh awk ah rel lo. Amah lungtho te tu in cu vialte cu a hlawt dih i sal sinak tu kha aa lak. Minung bantuk ah a cang i minung mui in a lang. Mi toi ah aa dor i nawlngaihnak lam kha thih tiang na zulh. Vailam cung thihnak kha. Jesuh cu a nunnak dihlak hi zeidang zeidang ca hmanh ah si lo hin Khrih nawl Pathian nawlngaihnak in thihnak tiang in Pathian nawlngaihnak lam tu kha aa thim i a tuanbia hi pennak caah a donghter bak. A fian tukmi cu vawlei i ka rat hi thlarau tlau khamh awkah ka ra ti kha a fiang tuk. Matthai 15:24 cun Jesuh nih cun a von leh i Israel mi lak i a tlaumi tuu hna sin lawngah pei thlah ka si cu tiah a ti. Ka rian hi zeidah a si ti kha a fiang tuk. Zumtu zong Jesuh Khrih nih hin tlanhnak rian ṭuan dingah kan thlah ve. Johan 20:21 Nan cungah daihnak um ko seh, ka Pa nih a ka thlah bantukin kei zong nih kaan thlah ve hna. Jesuh Khrih nih vawlei ah kan thlah tikah hin vah sawhsawh ding ah a si lo. Thlarau tlaumi hna chanhchuahnak rian ṭuan ding ah a si u le nau hna. A kan kawh tik zongah nizan ah tampi kan ceih. Piangthar ding in amah zul ding kan kawh tikah tinhmi a ngeihmi cu hong ka zul u mi tlaitu ah kan ser hna lai ti si. Zumtu nun ah Jesuh Khrih nih a duhmi cu mi tlaitu si si ko. Mi tlaih ti cu va dawi va dawi a ṭhup ti tlaih khi si lo. A tlau cangmi minung kha zungzal nunnak phakpi kha si u le nau hna. Nangmah le keimah hi Bawipa nih mi tlaitu ah a kan sawmmi kan si. Jesuh Khrih nih timi cu nan ka dawt ahcun ka nawlbia zul u. Ni nan zumtu tampi nih Khrih nan daw maw tiah i hal u sulaw kan dawt kan ti dih lai. Na daw taktak ma daw taktak lo ti halnak tu ahcun a nawl na zul maw ti si. Jesuh nih a kan pekmi nawlbia cu zeidah si? Khuazik kip ah kal in miphun vialte kha zultu a ser i thawngṭha chim in tipil pek i sunparnak i phakpi kha a si. Mino sin ahcun grammar kong in ka hei chim tawn. Action verb an ti i tuahnak langhtertu si. Mah thai ngan 28 hlei kuan pakul kar hi zoh lo chim ding si lo tuah dingmi Bible caang a si. Pakhatnak kan fialmi cu kal u ti si u le nau hna. Kal u, kal u. Biakinn chung lawng ah i pum hlah u, sunparnak ca kal u ti khi si. Nan kal tik zongah mi kong va ceih hlah u. Thawngṭha tu va chim u law ti si. A kan fialmi cu miphun vialte kha ka thawngṭha bia va chim hna u. Keimah a ka zultu va ser hna u. Keimah an ka zulh lo ahcun social media nih zultu dang ah ser ko hna lai. Cell phone ma an zulh lai, TikTok ma an zulh lai. Zultu dang ah thil dang nih ser ko hna lai. Sihmanhsehlaw thil dang an zulh si cun rawhnak an phan lai. Keimah an ka zulh si cun zungzal nunnak an phan lai. Cucaah cun a ka zultu ah ser hna u. Tipilnak va pe hna u law kaan cawnpiakmi hna an zulh khawh ve nakhnga cawnpiak hna u. Tutan kan cawnpiak nak tambik ka chimmi ka phaknak paoh ah Lai Khrihfabu nih hin kan fuh hrimhrim dingmi action panga ka ruahmi cu thawngṭha ca a kalmi miphun si usih. Thawngṭha aupimi miphun si usih law zultu sermi miphun si usih. Zumlotu tampi kha tipil a pemi miphun si usih law Khrih nih a kan fialmi biatak hi an zulh khawh nakhnga a cawnpiakmi miphun si usih ti ka chim ṭheo. Vawlei thil hi u le nau hna an dong te lai. Bible nih Matthai 23 nga van le vawlei cu an rawk lai sihmanhsehlaw ka bia cu zeitik hmanh ah rawk lai lo. Vawlei thil hi an dong te lai. Vawlei thil hi an dong te lai. Sunparnak caah nun hi a biapi tuk. Rom 12 pakhat pahnih ah Pathian vel hi na caah ngan tuk. Nangmah le nangmah hmanh hi na sualnak naa zoh tikah naa ngaihthiam khawh lo tiang a sualmi na si. Sihmanhsehlaw Pathian vel nih cun hi tluk fih a nungmi misual hi zungzal nunnak a thiangmi pa Pathian tawk ah an phakpi cu. Cucaah cu a vel hi a ngan tuk ca u le nau hna a rian caah hin a nungmi pekchanhmi raithawinak bantukin i pe ko u. Hihi biaknak taktak Pa Pathian nan pek awk a si. Cucu sunparnak nun bak a si. Filipi pahnih pahra kan rel tikah pahra le khat kan hmuh zei si. Jesuh min upatnak caah cun vancung i ummi vialte nih si hna seh, vawlei mi ummi vialte nih si hna seh, vawlei tang i ummi vialte nih si hna seh, an khuk an i bil lai i Pathian kan Pa sunparnak caah cun lei vialte nih Jesuh cu Bawi a si an ti lai. U le nau hna vawlei caan he dong te lai Jesuh Khrih hi ra ṭhan te lai. Khi tikah Jesuh hi zeihmanh a tei kho ti lai lo, sualnak zong na tei kho ti lai lo e. Duh ah duh lo ah Jesuh cu bawi a si tiah lei le van he a ti caan phan te lai. Khi caan ah lei vialte nih hin Jesuh hi bawi siseh ti hi Bawipa duhnak a si. Nihin ah thlarau tlaumi vialte hell ram an tlak dingmi hi Bawipa nih a duh lo. Khi lei vialte hell a tla hnga dingmi lei vialte zong nih hin Khrih a rat ṭhan te tikah Jesuh hi bawi a si ti hna seh ti hi Bawipa nih a duh tukmi a si. Cucaah cun kan nunnak ka neh hi mi lianngan na si zongah, mirum na si zongah, cathiam na si zongah, sifak santlai lo ah nangmah le nangmah naa ruah i hawi bantukin midam lo ka si tiah naa ruah i hawi bantukin leng ah um lo in thonginn chung i um mi na si zongah na nunchan taktak cu na sining hi si loin Bawipa nih ṭial seh ti aan duhmi ka neh tu na nei. Cu ka neh cu zeidah si? Bawipa nih amah hngalmi siseh ti an duh. Amah a dawmi siseh ti an duh. Amah sunparnak ca nung seh ti an duh. Khrih a dawmi siseh ti an duh i thlarau chanhchuahnak rian hi a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe seh law ṭuan seh ti an duh i a ziam dingmi vawlei hi a tlaihchantu si loin sunparnak caah a nungmi siseh ti an duh u le nau hna. Khrih caah a nungmi. Korin kuat hnih dal nga caang 15 vailam cung i Khrih a thih hi vawlei mi hna nih hin anmah ca lawng a nung lengmang ti loin an ca thi a tho ṭhanmi Khrih ca an nun khawh nak hnga ding ca a si ti Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Khamhmi hna hi kanmah ca lawng a nung lengmang ding kan si lo, kan ca a thimi Khrih ca an nung ding kan si u le nau hna. Cucu tuchun ah langhter ka duhmi si. Kolos 3 2 4 ah kan hmuhmi cu pennak kong hi ruat deuh u ti. Pennak kong hi ruat deuh u. Hi vawleicung thil hi si loin khi thil tu kha ruat deuh u. Vawlei hin caan tawite lawng na nung lai hi, thaizing zong na nun dong kho ko hi. Cucaah cun mi hngal hlah. Hi vawlei kong hi ruat hlah. Van kong tu hi ruat deuh law. Na nunnak hi a tawi tuk. Van kong cu ruat deuh ko. Zei ruangah dah vawlei a kum ve ti Pathian nih aan sermi Pathian mit in zoh na fiang tuk lai i vawlei tlaihchan nun hin na tlau lai i sunparnak caah san na tlai ko lai e. Cucaah cun hi vawlei kong hi ruat loin van thil tu hi ruat deuh. Matthai 6:33 Pathian duhnak a kawl hmasami si i zuam ko. Pathian nih zeidah tuah seh ti a ka duh timi tu hi nifatin te na nunnak ah hin biapi deuh ah chia. Tu lio a lar ngaimi cu Titanic tilawng a vong zohtu pawl minung panga mirum panga an thihnak kong si. An thi dih. Zeiti awk ṭha hlah an thi ko. Thih cu thih si ko. Um ti lo khi si. An rum taktak. An rum taktak. Hi tilawng cit man ah hin zeizat an pek tiah cun CB CBS nih a ṭialnak ah cun hi tilawng Titanic vong zoh man hi minung pakhat ah ting hnih le thong sawm nga pek si ti. CBC USA mission budget in ka kal ve hnga ma ti zong ka ruat. Tam taktak. Hei tuak lo cu lawng nazi pariat chung vong a ci ti ting hnih le thong sawm nga a pe khomi mirum cu hei tuak law rum taktak khi si cu. Rum taktak khi si. An rum taktak i tini cun an vong kal an chuak ti lo. An tang lan. Vawlei ah zei tuanbia dah an ṭial tak ti si ahcun an chan chung an rak rum an rak rum i tilawng an vong zoh i an thi ti khi an tan tak mi si ko u le nau hna. Hngar ding an um lem lo. Hngar ding an um lem lo. Cucaah cun Salm 33 12 zeiti an Pathian a Bawipa simi miphun cu lunglawmhmi lunglawmmi miphun an si. Bawipa nih a mi a thim hna cu a thimmi hna cu lunglawmmi an si. U le nau hna, Lai miphun nih vawlei ah zei tuanbia dah kan ṭial tak lai? Nan innchungkhar kha nih zei tuanbia dah nan ṭial tak lai? Vawlei ah zei ka nih dah na lamh tak lai? Bawipa nih cun amah a hngal i amah a dawi amah sunparnak caah le zungzal pennak caah hin ka nih tampi nei hna seh law tuan biadawh ṭial hna seh ti kan duh. Mi va hngal hlah. Mirum va hngal hlah. Mi bantuk si zong va zuam hlah. Bawipa nih aan ser hnawhchanmi ka neh tu hi fel tein ṭial i zuam ko ti kha chim ka duhmi si. Bawipa nih a ṭha bik in thlua kan chuah piak ko seh.